Chamgei tupchosyekchuk en Yahshua Messiah. Inoni ko kanetisiet nebo lo yekikere yekirindoitoi tupchosyekyok alake betusiek kekuren en Bible nebo Kalenjin betusiekab igorwek. En kanetisiet netai akoi nebo mut B ko kinetkei kotok kele ng'olyot nebo Ibranic nekikiwalan komwa kole igorwek en Bible nebo Kalenjin ko ng'olyot Hebrew 41:50. Ng'olyot H41:50 en dictionary ila lexicon nekikuren Strong's Hebrew kenyoru arorunet neuni. Ng'olyot nekikiwal kole igorwek ko ng'olyot ne mwaenyin kemwoe kouni. Strong's H41:50. Moed. Ng'olyondoni. Moed. Ko ng'olyondoniton yekiwalda translators chebo King James Version ko kiwal sabarisiek 150 koik ng'olyot congregation. Ng'olyot congregation ko tuyosiek. Ngunon yon kisir en Bible King James Version kole congregation ne ngewal konyo Kalenjin kolenen tuyosiek la tuyet ko kibunu ng'olyot nekergei ak ng'olyot igorwek ko kiwal kole igorto konyil 23 kowal kole season konyil 13 appointed konyil 12 kasorwek ila times 12 kora assembly yani tuyet konyil 4 ko maana nebo ng'olyonoton nekikiwal konyo kole igorwek ko appointed place oldab saet nekokote kamuktoindet kawal kora kole appointed time yani betut nekiking'at kamwa kora ng'olyot tuyet la meeting appointed time kenyoru kora arorunet nebo en yuton en appointed time place meeting maana nebo ng'olyonoton nekinyokewal kole igorwek sirutik ko kikiboisien en Bible nebo Ibranic ng'olyonoton en kitabutab taunet kurgat agenge koitetab 14 sabarit netai kesir ng'olyonoton nekanyo kole seasons ng'olyot Hebrew 41:50 Bible NIV New International Version kenyoru karoru kole ne sacred times betusiek chetililen. Ngunon yo kasir King James seasons ko kesir Bible age kole sacred times ko en Ibranic ko ng'olyot agenge ng'olyot Hebrew 41:50. En Bible nebo Kalenjin ko kinyokokimit ng'olyot igorwek lakini maana kora nebo ng'olyonon ko tuyosiek oldab saet. Ngunon kele igorwek kibwote amisiet maana nebo ng'olyonon en original nenyin ko noniton bo amisiet nebo borto tuyet nekakur kamuktoindet biik sikobit kobai en logoiwek chemiach. En kanetisiet netai akoi nebo mut ko kokitesetai kekere yekirindoitoi bishop nekonyitot Wesley Lang'at nebo kanisetab Mount Sol Seventh Church of God kesuchuton bo igorwek. Osome chekitupche awekyi kongoi bishop en ng'alalani kekose bishop komwoe kolen angandan ketuiyo chekiyoktoi en betutab Pentecost kesoman boisionik kurgetab oeng koitetab agenge ko masherekean betunoton bo Pentecost amun moikoito icheket teseiwek kou yemwoe kitabutab koitosiek kurgat 28 koitetab 26. En wakindo ko korotyin bishop teseiwek ak betusiekab igorto. Asome sikeker tugul ingoiman arorunet nekaror bishop. Ko kainenyun ko Kirui Andrew. Kekose kinda kimwa bishop. Toka kwa shadow tumefika kwa sura yenye naona kwamba hata kama mitume walikuwa wamekusanyika siku hiyo kuna mambo hatukuona wamefanya. Kwa sababu watu wanasema tunaona hata mitume siku ya Pentecost walikuwa katika hiyo mkutano kumaanisha walikuwa wanafanya hiyo sherehe ya Pentecost, lakini nataka niwaonyeshe kitu hapo kwa hiyo Numbers 28:26 na mi ng'olyon amba bishop kole kiurwe Pentecost ko kikonyo koyaak kit nenoton. Imba ko kokochino kikikoito en Pentecost chetongoanik ko kinyokoik koyonik chebo Israel ak chebo bororiosiek pakatin chon kyoe unoton kikoik biik lakini tomo kosulda tomo kikoito icheket koba tai nebo kamuktoindet unless kobor bishop kole kikenyam amounotet
Mi anyun ng'olyo nekamwa Bishop kole mwoe biik kole kikotuye chekiyokto en Pentecost. Mamwoe biik kobate mwoe sirutik. Ngesoman boisionik kurgat oeng koitab agenge komwoe kouni kole akingoite betutab Pentecost komi tugul komosta agenge. Ne norto? Lage kemoe kemwaita ano? Kingoite betutab Pentecost kingen chekiyokto kole betutab Sabato ra ngoite yoton komiten komosta agenge. Kingen kole betutab Pentecost ra ngoite yoton kokimiten komosta agenge kou yekikimwochi. Ukione kwamba haikuwa hiyo, walikuwa na ngoja, wameambiwa tu mgoje siku hiyo ya 50 yenyewe watu wanaleta malimbuko, mgoje hiyo siku, na wakangoja tu, hawakufanya hiyo sherehe. Baadaye wangefanya, Roho Mtakatifu imeweza kushuka. Kwa hivyo kuna watu wanarudi ya Old Testament, lakini kumekuja ile nyingine ya New Testament. Hebu tusome tusikie vile inasema 28:26. Kamwa Bishop kole kesoman kitabutab Koitosiek 28 koitetab 26 koborunen yoton kole karan katuye chekiyokto en Pentecost, yani kaui iboru sirutik kokituye chekiyokto en betutab Pentecost. Koyoche kecheng kit any nekiboru kele karan katuye kokimako Pentecost betunoton. Koitosiek 28 koitetab 26 mwoe kole kokeny yoipchi komuktoindet toror en betutab tongoanik kokochinen nebo beek chelelach en igorta ngwong nebo wikisiek nito ko Pentecost. Onyoru kayumetab kei netabanat amoe boisie age tugul nebo otwog'not. Kiyai chekiyokto kayumetab kei netabanat lakini moikoito ne kokochinoichu. Koni mwoe Bishop kole kokimako Pentecost no amu moikoito ne kokochinoik. Sida netinye Bishop kosomani sirutik kuren Kingereza selectively koleweni. Indisoman ot inamen barak yu ako Sabato nebo wikit kou yekiraneten konetindet age ko kikikoito kokochinoik. Somano yuton barak koitosiek 28 koitab 9 wasome Bishop sikosoman. Mwoe kole ukoite ndarek oeng chemengichik chelipwobel chemosire kenyit agenge en betutab Sabato koboto kirugik oeng akotestai en yuton. Akolenda taban niton kokochinen nekibele en Sabato age tugul nekitesin kokochinen nekibele kotugul koboto kokochinenyin nekiye. Now Bishop konete biik kole kibwote betutab Sabato. So kele amu makikoito kokochinoichu Bishop ko meko Sabato non kibwote. Nebo oeng ko Bishop koyoche aroru ile kikokochinoichu kikoito en betutab Sabato kila wiki ko kikoito chitugul kotestai Bishop kwaror yorito kole le. Yes, Bwana apenzi sana. Nilikuwa nataka tu ni demonstrate kwamba ile yenye mitume walikuwa na ngoja. Mshasema pahali kwamba walikuwa wamechinja kondoo na ng'ombe wangapi vile ambavyo tunaelezwa hapo. Mshasoma kwamba katika Matendo ya Mitume 2, si hapo ndio tunasoma siku ya Pentekoste. Mwaisikia kwamba walikuwa wamechinja mbuzi wangapi, kondoo wangapi kwa sababu walikuwa katika siku ya Pentekoste. Mwaisikia na aro te wa Bishop kole kyokase kiyokto kiengso kilian en betutab Pentekoste. Kateb Bishop tebutiet kuren Kingereza misplaced. Okot kenyit nekiisibu kenyit nebo Pentecost nesomoni Bishop ko kikas chekiyokto koyoito tiseiwek. Okot Yahshua ko kikas koyoito tiseiwek kokochinoik tiseiwek tuguchon tugul ko kiyoe tisik, yani biik chebo oretab Lawi en ng'otutiet ko kiunoton. Kotia mekete Bishop ibu ng'otutiet ng'ung ile kinyolu koiti ko amu moikoito anyun ile ko maboisie neking'ote ng'otutiet ko kikako biik cheikoito tuguchoton. Hapo pahali mwaisoma Matendo ya Mitume lakini na mmesoma Matendo ya Mitume 2, mmesikia kwamba walikuwa wamechinja mbuzi wangapi? Kwa hivyo hawakuwa wamefanya hiyo, lakini watu wanasingizia mitume kwamba hata wao walikuwa wanaendelea kufanya feast ya Pentecost. Hawakuwa wamefanya hiyo, wangekuwa wamechinja hiyo zote. Kiengtoita nanye en ng'otutiet oino yoche isoman Bishop iboru en ng'otutiet nekiboru kole yoche kokoito chi age tugul tiseiwechon. Kiikoito koketyini biik chekakitobonchi boisionoton noton ko tisik kiyach chekiyokto tuyet lakini moikoito ne kokochinoik. Amune kimako boisienywan kokoito kokochinoik, biik cheikoito kokochinoik ko tisik. Maana netai nebo betusiekab igorwek ngesoman atebetab Lawi 23 koitetab 2 mwoe kole mwochi biikab Israel ilenchi igorwekab kamuktoindet che king'at kele omwaite koib ne koik kayumosiekab kei chetabonotin. Yoton chenyoru chekiyokto kokayai kayumetab kei netabanat en boisionik kurgat oeng koitetab agenge.
mamito kengalalen kokochinoik en lakini chongete bishop en kolisteni boisionik chebo igorwek kondo netai kole kikoito kokochinoik. Amanda ot bishop kole kokochinoik ko kimakokoito biik tugul. Kikiipchin DC kokochinoik ak tiseiywek cheyote yotet sikokoito DC. Nekero ten kokochinet nekaiboru Yashua en taban ko neikoito ko tisindet ko ngoi anyun inendet bechoton. Ko en tiptem ko kokochinet nebo Pentecost kekose kora kele kikoito ngo. Mwae kole akongoi tisindet choton koboto makatinik chebo tongwanik koik kokochinet nekiongoi en taetab Kamuktaindet toro koboto meng'ichi choton oeng tililitu en kom. Yani biik chekikoito chu tugul ko ki TC. Mo chi tugul. Ngana ki biik cheibu ko kikiipchin DC. Sikong'et anyun tisindet kolyan kokoito tuguchoton kwa niaba ya watu. Akot ngunon inyoru sirutik mwoe kole en betut neokoitoi ko ngara kamwa sirutik kouno komokele kikoito chi tugul. Ing'ete biik koipchi tisik kou en ng'atutiet sikong'et tisik chebo oretab Lawi kokoito kokochinoik choton. Ngunon ile bishop moikoito chekiyokto ko kimakokoito chi tugul. Akot menyoru Yashua menyoru chekiyokto kokoito kokochinoik chon ot kotomo koit betutab Pentecost nekiaroru ile kisulda Pentecost. Cheng'en komiten lekikoito en yu sinyo ile manyokokoito en yu kimakokoito kila. Akongoi tisindet choton nekiikoito tuguchu ko ki tisindet bishop. Kimakokoito chi tugul. Ngunon ile biik kosin maikoito chekiyokto kobore biik en ng'alat lakini ndateben chito kolen ot en ng'atutiet ko kikoito kikoito TC. Akot en kenyinon kikibore Yashua ko kitesetai TC koyoe boisioni kot kebute kalut en Jerusalem. Kimakoyoe chi tugul ako kimakoyoe en olan tugul. Yoche kikuyo ak ng'atutiet kou yeu siche kirindoi ikonu pichait noton sikirindoi kit nenoton. Matibu ibore wrong concept mau noniton yasinyo iboisien ikirindaen kit ko matenetis en imanda. Nekikoito ko ng'o akongoi tisindet choton koboto makatinik chebo tongwanik koik kokochinet nekiongoi en taetab Kamuktaindet koboto meng'ichi choton oeng tililitu en Kamuktaindet amun tisindet ikose ng'olole ko tisindet. O kikoito tuguchon tugul. Imuch kole bishop en kabwatet nebote kole kirindoi betushechuton koboisien tiseiywek kole so nyolu kikoito tiseiywek kilyan makikoito chekiyokto. Kinyokosulda Yashua ng'alekab tiseiywek ak ng'alekab busiek. Kou nisoman en kitabutab Daniel kurkat 9 koitab 12. Soman ine in context. Mwoe kole akoi koyomiskei koboto biik chechang. Koboto biik chechang koboto biikab rodiosiek en koyomiset nekim nebo wikit agenge. Ak kokes tiseiywot ak kokochinetab beek cheng'otin en kebebertab wikit ak konyo age neibu ng'emisiet ak kotestai. Kisulda Yashua kokochinoik ak tiseiywek chon tugul. Ako kora kimakele kiyoche kokoito chekiyokto kou yekoroketige. Ki biik chekiikoito ko ki TC. Ko en nwokindo ko ng'alalet neng'olole bishop kole maikoito chekiyokto ko kimakokoito ng'o kimakokoito chi tugul. Arorunen kou ng'oliot kabasanet. Kabasanet ko moiboti sarisiek chi tugul. Kit neu okot kakonoretab lagok moyoe chi tugul. Kit neu okot kokoitoetab Pasaka ko moikoito chi tugul. Yani boisionik chebo Kamuktaindet kotinye order. Ko kit neu chekiyokto ko simoikoito tuguchu en betut nekibo Pentecost ko makele amun kasas ng'atutiet kobaten amun kimakoboisienywan. Na wakati tunaposema kwamba hata unajua Masihi alitoa hii mambo ya damu na nini na unga. Teba bishop kole okay. Kimwoe kele kisulda Yashua kokochinet nebo korotik ko nia nebo unga ko kiisulda. Kuna unga hapo. Ama bani aje baba so. Iko unga pia ilikuwa inatolewa na mafuta na nini. Na hiyo yote mongo ole kisoman bishop kitabutab Daniel kurkat 9 koitab 27. Mwoe kole akoi koyomiskei koboto biik chechang miset nekim nebo wikit agenge. Ak kokes tiseiywot ak kokochinetab beek cheng'otin en kwenutab. Yani kiisulda Yashua kokochinoik chon tugul en nwokindo bishop ako angen ale ingen. Ko en konetisioni chekitupche kokakotok tuguchu netai kele konamgei ak chekirindoi bishop kabwatet nebo betutab Pentecost komaititaat. Ng'oliot nekamwa bishop kole kiserikali chekiyokto Pentecost en boisionik kurketab oeng ko kinyolu kokoito
tugucho kikikoito ko ng'oliodonon ko misleading, misinformation amun netai ko en ng'atutiet ko kimakokoito chitugul kokochinoik, kikoito tisik chebo oretab Lawi. Kongoi missing.